Вӗсем йӗрке хуралҫисене урамсенчи лӑпкӑлӑха сыхлама пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарта вунӑ ҫул ытла ӗнтӗ патруль хурал служби ҫумӗнчи студентсен десанчӗ ӗҫлет. Ятарлӑ акцие кӑҫал 15 ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Каҫхи ултӑ сехет. Ҫитмӗле яхӑн полици ҫӗрлехи наряда тухма хатӗрленет. Малтанах вӗсене ҫак кун хулара мӗнле лавккана ҫаратнӑ е ытти майпа йӗрке пӑснӑ, ҫавӑн пекех ӑҫта кам ҫухалнӑ тата ытти ҫивӗч ыйтусемпе паллаштараҫҫӗ. Унтан пуринпе те полици уйрӑмӗн картишӗнче йӑлана кӗнӗ инструктаж ирттереҫҫӗ. Вара тин машинсем ҫине ларса Шупашкар урамӗсенчи лӑпкӑлӑха сыхлама тухса каяҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле яланах халӑх дружинникӗсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫак студентсене йӗрке хуралҫисемпе пулнӑ кашни сехетшӗн 100 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Патруль службипе ҫӳрекен студентсен десанчӗ вара уйрӑм акци. Унта тӗрлӗ аслӑ шкулта вӗренекен чи пултаруллӑ ҫамрӑксене хутшӑнтараҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсене хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарса чӑн-чӑн патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Эпир мӗнле ӗҫлетпӗр кӑтартса пама, вӗсем пирӗнпе ҫӳрени питӗ пысӑк чыс. Эпир сотрудниксем тоже ҫынсем вӗт-ха, но хамӑр витӗр кӑлармалла пирӗн. Ҫыннӑн нушине, проблемине пысӑк ӗҫ. Пирӗн хӑнасем, пирӗн хулара пурӑнакан ҫынсем киле лайӑх, чӗрӗ, сывӑ ҫитни. Хурал службипе пӗрле студентсем ҫӗрлехи кафесемпе лавккасенчи, халӑх йышлӑ пулакан ытти вырӑнти лару-тӑрӑва тӗрӗслерӗҫ. Йӗрке пӑсакансем, шел пулин те, кашни утӑмра тенӗ пекех тӗл пулчӗҫ. Пӗрисем урамрах сӑра ӗҫеҫҫӗ, теприсем ӳсӗр ҫапкаланса ҫӳреҫҫӗ. Хӗрӗнкӗллех транспорт чарӑнӑвӗн сакки ҫинче ҫывӑракан та пур. Йӗрке хуралҫисем вӗсене пурне те полици уйрӑмне илсе ҫитерчӗҫ. Ӑна шӑнма пултараҫҫӗ, что ҫӗтсе кайма пултараҫҫӗ. Если ҫын утаймасть так вӑл ӑна скорый чӗнетпӗр эпир. Вӗсе вытрезвителе яраҫ пирӗн унта. Пирогов пӗр. Енчен те эпир вӗсене ҫам пек выртса хӑварсассӑн, хамӑра, эпир хамӑр ӗҫе тумасассӑн, вӗсем вилсе те кайма пултараҫҫӗ, ирхинелле шӑнса пултараҫҫӗ. Халӗ потому что хӗлле, сивӗ. Анчах та йӗрке пӑсакансене хирӗҫ кӗрешесси ҫӑмӑл мар. Полицисен тӗлне темле путсӗр ҫын та тупӑнать. Уйрӑмах ҫӗрлехи клубсен таврашӗнче тем те пулса иртет. Ҫак арҫын вара лавккаран виҫӗ кӗленче коньяк вӑрласа тухма хӑтланнӑ. Ӑна та полици уйрӑмне илсе кайрӗҫ. Студентсемшӗн ҫӗрлехи хула урӑх енчен уҫӑлать. Мана акци питӗ килӗшрӗ, питӗ интереслӗ пулчӗ, анчах ман шутпа ку ӗҫ питӗ йывӑр. Госслужащи питӗ йывӑр ӗҫ тӑваҫҫӗ, анчах та вӗсем ҫынсене пулӑшаҫҫӗ, йывӑр ӗҫ тӑваҫҫӗ. Студентсен десанчӗ тӑватӑ куна пырать. Ҫамрӑксем патруль хурал службисӗр пуҫне ҫул-йӗр инспекторӗсемпе иртекен каҫхи рейдсене тухаҫҫӗ, ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекенсене пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне криминалистсен эксперт центрӗпе спецназ тата нарядсене йӗркелекен центрпа паллашаҫҫӗ. Акцин тӗллевӗ студентсене Шалти ӗҫсен министерствин кӑткӑс енӗсемпе кӑсӑклантарса ҫак тытӑма ӗҫлеме илесси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.